Kangmu ketheklong pen ta kadokave chinilo, pini kopi a-video si ne nangtum aphan kadokave aphan nangpajir ma puke. Pini a-video ke lahenlo, cheng. Akhai tir aso thaksi Karbi akhai atum seme cheng pini si kachirap tan do lapen Karbi ajutang along cheng isi kethe tan arul do. Si labangso ajoine cheng ilitum aphan kenangsot thepik. Si pini nanglitum aphan nangpaklang ke lahenlo la cheng. Acheng si marchot ta hingno la ase keserang lapen kejon dolang si ase kepaserangji aphan pulote dak kehin atum thekser nangji lapen ase kepaserangji aphan ahormu mesen mesen donang la si pini ta dak cheng kehin thek atum ta do lapen ketheng thek atum ta do si kosonsi cheng kosonsi ketheng pen kosonsi kehin si ase keserang ma lahai aphuthak ladak saruru atum do, lasi la kesar atum pen neli chingkiji. Si alangtum kachingki ahut alanglitum pen ilitum aphan ove kimi aphan kopisi nangthan tekang ne ilitum lale arjunang. Then video kecheng aphuthak kejut sitame kelang aphan neli atum shooting rilo. Then kelang jongsi nanglitum cheng kehin lapen ase kepaserang aphuthak kopine nanglitum aphan ake ketan ale kelong do pulote labangso video aphan ke-subscribe ji aphan atum tengne kri ante damnang. Pini cheng non cheng kehin atum nat damnang. Cheng kehin atum aphan neli paklang aphrang. Ada cheng kehin atum do, la cheng kehin atum lang pini paduk hektik lo mo. Kaprek a-video atum langthunang cheng kehin aphan. Non ladak Tunglong akesar do inut. Cheng kehin thek abang alangliphan tame neli ison son ne alam arjuji. Aphrangsi nangli men kethan ma? Mensing. Mensing. Mensing Ingti. Mensing Ingti. Ante dak ilitum non la cheng ase kepaserangji aphan ke kehin ke ahormu ason ason kenangsot do ke ma didi. Lasi phak okot thu tang ho yat punoi tang ho kopi kevit si ladak aphan kemenai lo ante. Kemenai ke lalo. Kemenai ke la cheng kevung alam abang ke chekindar pen. Baiko. Baiko, cheng baiko pu dei. Te la cheng baiko pu ahormu abang ke, la cheng baiko pu la cheng kehin la kethekji aphan lo dei. Kethekji aphan lo. Ai si alam abang ke, neli nangtum aphan pachini abang ke, laphan abang ke chengbi pulo. Lapen chengbi anparta la kehin ahut kethengji ason dolang. Labang nanglitum aphan nangpaklangpo. Lahenlo cheng baiko pulo, cheng aphan ko-an ma kerim alon kipi nangji laphan sitame la-an si rim nangpo. La soi pameji lapen lake cheng kerim le alon ipadojor ason thaksi laphan ta rim pame nangji athe la jongsi avelo pulote cheng kehin nangji thu abang ke klem-i pu aphan lo. Si ante acheng abang ke lake kepangleji aphan phak okot thu si bitpo ke dei. Phak okot thu. Phak okot thu lo. Ante cheng aphan abang ke kemenai areng abang kemenai ke. Kemenai ke lake long thek ke kene lo. Chai. Chai areng. Kali ke yok areng. Yok areng dei. Sitame chengpi nangplang angthun jongsi ilitum langlo pulo tangte. Chainong areng henlo cheng aphan ke keme, cheng aphan ke kemenai. Pen athengpi abang ke phang henlo kemenai dei. Phang. Lasi abang cheng hin eta jat elo ta keparmang ahut ke. Serang dei phang, ingrong dei chainong pusi kipu pu. Ase kepaserangji aphan dei. Ante chengpi keplang asap sona le kachini ateng chengpi keplang alam the so the the ni the ni ma le. Chengpi? Chengpi, chengpi la cheng nangplang alam asap so thi het ya. Ai la bang neke thekthe. Thekthe dei. Thekthe. Thekthe. Sitame cheng nangplang alam ke ilitum kadokave tame chinilo si dak cheng kethip dun thekser atum sitame dolang. Lapu alangli ta sapo kethip nangli ya cuma katan tame ne long kethip lo. Theklong ke. Theklong ke. Ante nangli kethip thek ke kopi pi angkung dong kethip thek dei. Ne ke la cheng pachedam ra. Cheng pachedam, cheng pachedam mai kopi angthun lo ong la. Lake pine hala rong tong ho, rong tong det pen. Hala cheng pachedam do mati, kung hini. Hala se te theng dun. La bang theng dun dei. La. Cheng kan ahut. Nimso rong cheng te theng dun. Nimso rong cheng bang dei. Lake nimso rong cheng bo. Nimso rong cheng. Hala ke pachedam binong bang rong tong cheng la. Rong tong cheng. Kepachedam binong, kepachedam ahut abang ke rong tong cheng lo, pen nimso rong ahut pulote nimso rong cheng lo. Cheng. Si cheng kutang kung kaprek kaprek dolang apot. Mo kaprek tame itum lang thu na. Nola hi atum aphan paya, latum ke kipapring atum. paphreng lo. Nang ke cheng ke batai ko lo lason kihin dun longlong ke. Hin dun long le batai. Dolo batai thom phli lo hin dun longbom. Hin dun longbom lo. Ante la kepaphrengji aphan ke jakong nangji bo ko. Oh, jakong ta do nangji, bidi ta do nangji. Bidi ta do nangji di. Ahormu ke kindar, kindar ta kindar nangpo. Kindar nangji. Anke kindar ta nangpo. Nang ende. Ning enom, pining kasi charli lang yo. Pining kasi charli cheng lang. Aku ini tu asar lo, isar lo sini ni, pining charli bom na. Kami la uri bitu ta charli nangji pusi ni ke pining kasi charli cheng lang. Ante kihin thekser. Kithip ta thek thek ta kithip ta charli nangpo. Oh, kithip ta charli nangpo. Kithip ta charli nangpo. Si non kithip ta charli do. Charli do nangpo, si chesik lo. Ante dak cheng mon la kecheng kithip ta itum lang nang. Cheng non kis, la kepasirang long nang si kepasirang atum aphan kami itum lang nang. Lapen ladak cheng akenangsot ko pun sar lang dolang la punat. Itum Karbi akhei along ke cheng isi akenangsot thepik ante cheng kiri laso cheng ke kimi lang nang laso aphrang ke cheng do nang ma ave ma. Cheng do dolo, aphrang sar atum ini bahani itum ne aphrang akleng itum bang. Nang kerong mamar kita, ke apha koko ko ke cheng kerong nang kita ni. Cherong pon mamar nang than den. Nang than den, pang budet lo, pang budet alam lo, bang ke. Nang kimi si ako kimi. Kimi si ako kiri thulo. Si ahormu bang ke, non ove kimi atum aphan bang ke kirim nangji atu kekan lo. Ante nang ove kimi atum aphan itum pilo nang kipar kangtung laso cheng parimji aphan bang ke. So, parimji aphan te, ne hang te, ako non san kai, ako ko sana chungkan na, chungkan ta thil. Ya. Sitame arong aje hotu aphan bang itum nang. Lapen, thik thik bang ta, inga ave lo, thik pachali, pachali nang di. Asi nama tu non mata ita, kethip thekse, kebung thekse, sini hang sini, ipen kas si nam chot. Asi non sek chau si bang ni jahan nam si pachali. Asi non, pachali nam si, pachali tu. Kethip me angkung angkung duan mang ke, thip bom nangji pathek pathek di. Asi la, ako chungkan ta chungkan la, hai parpik te arong chini kai chini. Chini di. So, asi, mo arong aje, ini je parong ho, kethip aphan sini, kinam kita chau. Te, lahelo, cheng ke itum akhei Karbi akhei aphan ke isi akenangsot arun thit tangkong pen itum kethanlo. Si labangso cheng, kethip kirim kebi ove kimi atum kenangsot arong tin dak arong pu detlo kaprek kaprek arong sitame cheng kirim kebiji aphan bang ke kenangsot thit ta le kadokave ta chini nang te. Non ison, kethip thek ladak puji ta lang si non ison ako alangliphan karjuthu kangtung neli arjuthu lang. Cheng kethip me kethip no angkung do ne kosonson angkung bang si kethip, kai kethip ver me angkung ke kopi angkung bang la la. Non kethip me ke arong acheng. Lapen ke, Turan Jabadi. Rong Kitong. Lapen ke dak Klingnung ke Sarpo aphan. La thengpi le lake. La kangkung arni. Kedam. Kedam kan. Lahai angkung non bang ke thip ver me di kaita. Ni. Hala thip ver me pulo tangte ove kimi atum bang neli jat kepin kangtung bang ke kethip me ren. Arong acheng ke lake hotai. Lapen la charli ver me. Kok bote he. Lepo te arong acheng ke thip lo. Kaita thip ver me lo di. Thip ver me. La arong acheng bang ke. Arong acheng. Pen alohi kangtung karne huta ke thip thip la bang arong acheng atum thip lo ma mane koson lo. Arong acheng lo na ke. Arong acheng lo di. Lasi la thip mesen lo ke di. Pulo tangte itum kangthum karni pen chenglok pirthe la kethip me ason an bang ke thip bom nangpo. Thekji aphan di. Ante, ove kimi atum aphan arleng asar atum ke pachingki neli ping lang si pachingkilo. Non, cheng kethipji aphan kachesik ding dolang mo cheng thiplo pulo tangte itum latum cheng kethip koson.